¿Qué? Deja de roncar. Es que no me vas a dejar dormir. No me vas a dejar dormir. Déjame dormir, tengo sueño. Déjame dormir, tengo sueño. Sí, porque uno toda la noche aquí, no duermo, yo también. Ya. ¿Qué? Ya. ¿Qué pasó? Deja de dormir. ¿A dónde, güey? Es que no me va a dejar dormir en toda la noche. Me voy para la sala. ¿Por qué te vas? Ay, está dormido. Bueno, voy a dormir aquí. Porque tampoco me deja dormir ahí. Mañana tengo que madrugar. Ojalá que para acá no venga. Yo no los quiero acá. Ay, tú, ¿por qué te viniste para acá? Ay, ¿por qué tú no me dejas dormir? ¿A dónde? Tú sí roncas también. Ven, no, yo voy a dormirme aquí un ratico contigo aquí. Te viniste. Ay, un sueño. No me dejas dormir, tú quieta. Padre, pero no viene a ser esta tortura, Dios mío. Vamos. Si vas a dormir conmigo, deja de roncar. Deja de roncar si vas a dormir aquí. Ay, hombre, ay. Déjame dormir. Yo me voy para allá.